Паян Тӑван ҫӗршыв паттӑрӗсен кунӗ. Ӑна Раҫҫейре 2007-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун ҫапӑҫу хирӗнче хӑюлӑх кӑтартнисене чыслаҫҫӗ. Паттӑрсен кунне халалласах тӗп хулари 27-мӗш шкулта Дмитрий Евдокимов лейтенанта асӑнса Герой партине уҫрӗҫ. Вӑл Украинӑра иртекен ятарлӑ ҫар операцийӗнче кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче пуҫ хунӑ. Ку шкултан 7 ҫул каялла вӗренсе тухнӑ Дмитрий Евдокимов мӗн ачаранпа тӑрӑшулӑхӗпе, хастарлӑхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе уйрӑлса тӑнӑ. Дима лайӑх паллӑсемпе вӗреннӗ, яланах спортпа туслӑ пулнӑ. Волейболла, баскетболла вылянӑ, шкул пурнӑҫне те хастар хутшӑннӑ, каласа параҫҫӗ вӗрентекенӗсем. Аслӑ классенче ҫамрӑк хӑйӗн пулас профессине ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарас тенӗ. 11-мӗш класра вӗреничченех ӗнтӗ вӑл малтанах мана 9-мӗш класс пӗтернӗ хыҫҫӑнах мама эп ҫар ӗҫне выбирать тӑвап пуль тесе ҫавӑн пек шухӑшсене пӗлтерчӗ ӗнтӗ. Эп калап, эс ӗлкӗрен-ха теп, эс питӗ спорта юратакан ача теп, малтан те вӗренсе тухар-ха теп, экзаменсене лайӑх сават тӑвар теп, муж Чӑваш Республикинче хӗсмелле те пулсан вуза выбирать тӑватӑн теп. Ну, эпир экзаменсене лайӑх патӑмӑр. Тепӗр виҫӗ института та документсене патӑмӑр. Ҫапла Дмитрий 2015-мӗш ҫулта Сызрань хулинчи аслӑ ҫар авиацийӗн училищине вӗренме кӗнӗ. Летчик пулма ӗмӗтленнӗ каччӑ пӗрремӗш курсранах сумлӑ профессин вӑрттӑнлӑхӗсене тӑрӑшса ӑша хывнӑ. Малтанах ансат У вертолетпа, унтан Ми-24 мӑнаҫлӑ техникӑпа хӑвӑртах туслашнӑ. Пӗрремӗш курсра пӗртен-пӗр ывӑлӗ Сызраньти присяга тытнине ашшӗ-амӑшӗ халӗ те лайӑх астӑвать. Ун чухне пулас летчик хӑйӗн умне пысӑк тӗллевсем лартнӑ. Мӗн палӑртнине пӗтӗмпех туса ӗлкӗреймен пулин те, кӗске ӗмӗрӗнче пурнӑҫне шеллемесӗр ҫӗршыв умӗнчи тӗп тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Кӑҫал ҫуркунне ҫамрӑк лейтенант Украинӑра пыракан ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗнче хаяр ҫапӑҫу вӑхӑтӗнче унӑн вертолетне тӑшмансем персе антарнӑ. Кабинӑра пулнӑ экипаж ҫӑлӑнайман. Ҫывӑх тӑванӗсемшӗн вӑл ӗмӗрлӗхе ырӑ кӑмӑллӑ та уҫӑ чунлӑ, тус-юлташӗсене яланах пулӑшма хатӗр чӑн-чӑн паттӑр пулса юлӗ. Питӗ уҫӑ кӑмӑллӑ ачаччӗ вӑл. Любой ҫынпа вӑл, ваттисемпе те. Эп ӑна транспорт ҫине кӗрсен те пӑхаттӑмччӗ. Халь особенно ҫак военный училищӗна вӗренме кӗрсен вӑл пыраттӑмччӗ ҫын пек ларса. Хӑй ларса пырать, вырӑн кам та пулсан кӗрет, вӑл сике-сике тӑратчӗ. Ну, мана вӑл, конечно, ҫавӑншӑн питӗ савӑнаттӑмччӗ, что ырӑ ӗҫсем тума юрататчӗ вӑл ӗнтӗ вӑл. Бабушкӑсене пулӑшма юрататчӗ вӑл, ватчинсене питӗ юрататчӗ вӑл. Ман хамӑн анне ватӑлса вилчӗ те, вӑл ӑна питӗ вӑл юрататчӗ вӑл, даже кашӑкран та апат ҫитеретчӗ ӑна вӑл. Вот пирӗн асӑмра вӑл ҫавӑн пек мӗнпе анчах юлчӗ ӗнтӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ, пулӑшакан, яланах пулӑшакан ача. Герой партине уҫма салтакӑн ашшӗ-амӑшӗ, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова хутшӑнчӗҫ. Маттур та хастар Дмитрий Евдокимов кунта ӑс пухакансемшӗн яланах ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче пулӗ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Шупашкар каччине вилнӗ хыҫҫӑн Хӑюлӑх орденӗпе чысланӑ. Вӑл 25 ҫулта кӑна пулнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Леонид Петров.